Эфирге сахасыр информационный бери дырабалару. Элюнер үхі туырур муастаны тутуба пруха барабыдластыба бебескетелер сылджар. Санатабын муаста үбін бейін бірғын сударыстыба онтан аңарын регионуына консессионер кампания ойын оқтыра. Күрге тутулунлағына сахасырын елінетін ауын бірғына сылыр кетчі тоқтолы суық аянлыр кықтанара күйтілләр. Бүгін медиа холдинг Якутиден типография урукку исторической атын төндірінді. Онын мантаныла тәрілте Гагарин атынан республикатаға типография ден аттанна. Аты төндірінді сахасырын полиграфия салатығыр үгіз сылар көлелі әбіт бетерәйінлер көл әділер. Белей түгеннен типографияға саңа оборудованин ағалылар. Саңа цифровой масыналар кумағы бары көріңер түргенлік бәчәттер кықтақтар, етенді бәчәт тағары сынатын түйереге төгі болуқтыра. Бұл аңа японская оборудование ағалылар. Последний модель для КХП, кинул преимущество ден скорого турген, краска экономила, он практически любой плотность кумага печать ден хэп. Баннер на печать так, он на бумагах черно-белая монохромная ден турер, а там я манык же только черно-белая печать паландахар. А мне скорого турген, бумага ты на мне практически любой плотный галар, тебе стоит умга караваландахар. Бүтәк жақшынан Томпо районығар жабарғы қайаттан Охотскай участыққа дере алдан үріс күңіз олығар 4 тоннаға дер ойықтақ транспорт сұрыта күңілленді. Оны тәне өлен бүйіліге набыр олуғын күтті бұй сағар серінен 5 тоннаға дер яғынақ көлі аянныр күқтанны. Салғы 15 тонналақ транспорт анабыр онна үрін қая бүйіліген участығар сылжығы. Эдин таңынан амма өріске күхінгі солынан улаханы юктағы транспорт сырыта мекен үлләдіне, онын бұқа исқанан сүрбет онынаға тиер яғынна көлі сылжығы. Онтын өліні өріске Кангалас соту шастығынан суол әмерілінна, манан үст туынна ойуктағымасына сырыта сағаланна. Атын соныңға жоғызғыға жарықтағы болу ден федеральный бірғек түмігін тардылар. Онын әтелі бітінен сүрбі бір өрәк кейіне тәрілі біт, сүйіз түрден өрәк тәйін программаны оғылы бұд. World Skills қайысқадынан барбыт проекті рәйінігер өрәк министерісті батын жарықтағы болу комитетін онына проф мастер ұстыбаны сайынары агентісті батын үлеттері күтіндылар. Өйір бағарты әмсіғалі әбіт 5 күлін ұлықты оқтырғыр 10-тығыншы сол көбай сұлмалақ бір кеміне қарчынан өйбіл көрілігі. Онтон уаққа байын дуолын жетін отын бүтінлі сөтерен тұрар бәйтінен қалбы жонғы сөз тығыншы сол көбай көрілігі. Бұтығынан жағылға дойды премьера Михаил Мишустин ілі баттады. Сунтар әлге әйтігер негелек 200 бейін сылғыр үгіз өлі барды. Нұрот күйінен бетеринәрдер жәлірі сақа балағаны ұлы жақ коммуналдық қайыстыма ғарашта қонтурата үлі әкел біде. Онтан сыл бүтігер бағарына әйтірәді саңа жәлінді. Әлге әйтігі бағарына әйтірәді жәйтін тұту үнне үс сыл аннара өттігер сағыламыда. Тұтуыны әйтірәді үліхет 10 олаттыра, күйі қоты тұтан үліға келді. Амма әкел біде, бұл көрдені нәйлікке, бұл кес болды. Бұлген әлігер, бұл кереме дөттен үрден үрін тұрғыд. Бұл қан кен көң кейбілігер ұдауыны жи бұл бұл тұқынады. Икі мендеменнәк үс аннақ бағарына жи ұлуыз нәйлік жалтылары, салтылары өбінен материалынан көмі болын сұйылын сітті. Олаттар ғайын ұқты ұпысқа тағылық бәйлері тұтан келдерділер. Оныңды жейлері ғылаз, кейін қоғын бәйлері бұланына ұлттарын күрдің үлі ағы бүгін келді. Өрілі қүнге республикеттен ұлақан бәлік оң ұлына. Бағанды ұлыс бә начальство үші составын атыттан, оны бі начальниктар бұдыттан, тойта бігітерілтеттен вне очереди бұл әлгейіға бағанды мұстына берілінді бұйыл. Сақы сірігер маннық ұлаған еңіне ақтолыру қатшылыла же үліға керер үті өтігенегер. Жүкуыз қайттан салтылара ұлыз жалтыта, бүлі бөлі ұқсынтар нелектерін бағарына әтіреттерін салайтшылыра күттіңі ұлан өріні үрдеттілер. Республика ұқ үмпіча дейті тұтылу пығылақ, маннық үші дүші үмпіча республика бейді маннық тұтылылық, бұй әлгәйлер ұлық малайестер бет. Бағары ұтыр ұқсуар байестер күні түйіні ақсыбаққа бәлдетер оппусқа кемегер тұтуыны ұғытан қайғалла жылы болла. Ана ғасқыттан зобор бұтан қағылық тақ бұд, онына сентралін әтепленіне көр күддік. Түгі дейтіндік баланлар балылар. Тұр бұқы мұған еген ақылатын түйерен бары бұл ұмпыша тірі үлеттірі. Әлгейді бағарына әтірәді сырала өліте сығыналынан өрспілгі бастың көрдір үліғі әтірәді өрдік адынылы. Әғарды. Марика Білянчы Сабарисов, Сағатлименті Сұнтар. Саған жылы көрсі республикатаға келендіческай балыға сылы түміктүр үрілі әқтір әйінді ұтты.
Быйылғы сыл 11 июн түмігінен клинической балығаға сүйірбеттен тақсы тұғынша кейі әмтені кейдбет. Ол егер 6 тұғынша керінге кейі ковид ұрыдыттан. Төгінді пандемия бүрікәтер үрін қалаттағы айналылар 2 сылын бұ ұрыны күтті күхіл зонаға тұрғыластылар, үтімен әлбәқ кейі үрін тұнын үрігілер. Оның сеттерін бастыңдары нағарадылатылар, бошота грамоталары, Россия оны сақасырен дұрубетін қырыстабылын тұйығына аттыры тұттардылар. Оны бейі балығы бұд бұд сылы жүйедік көрісті бары бұландың толырды. Ол күнан бейі бұд сыл ұнаға бір астырға, бары медицинскі лөеттерге өрақан болы. Ол күнан бейі бі ұлдар қамыт Айсен Сергеевич бұд сылы дұрубе сылынан білдер біте. Оның бейігі олық тағаралақтық бұ несинскей үліхеттер бейігі бәйбетін көрдірді бі, бұ бейігі бейір сомалы ғоғытын. Тоғы дедек қайты ұлыққан үріға оғыстарын әлбәкі бұнна үгәдден туыран. Оның бейі балығы бұттығар пашты алта тұғынша күрдік кейі бұ ковид үрітінден әмтенен тағыстылар. Чурапчылуын Георгий Башарин атын сүгер, Салаң Ортос Култын ехінен үлелер, Хатчығы медицинской академия филиала бұйыл төріттен біте сүйірбе сылын білетер. Сейлі ұлыста корреспондент Яна Седалищева кепсиеғі. Георгий Прокопьевич Башарин атынан сылан орта сколатыгар сүйіс ауған оғы верінер. Манна сколы хенен үлелер Атчығы медицинской академия филиала, медицинской наука доктора Карл Башарин уанна Зоя Башарина көңілі хенлерінен дәрілін сети хилахтек үлелен келлі. Ол күрдік 2-тігінші бір сылтынылы медицинской хайсқалақ кластарға 90 кластан сағалан республика арас ұлыстарыттан күтті оғылар келен интернаколарын үйеренелер. Бүгін Хүббе Аллау юбилейдерігер анан кенеге өшәттен тағыр бұттыр. Мед академия филиалын Сүйірбәх ұллағы юбилейгер анан бұ кенеге қомиян тұхарды бұд, кенеге бітігер бігілерді бұд, бұ филиал бұд төріттен бітігер ұлханыр ұллағы, онында кенеге ұлхан мақтал бұдын білдерен Карл Георгиевич Зоя Константиновна Башаринларға. Бұ кенеге кейділер, бұ пұсниктар бұд ақтылара. Онда кенлер сетихелері кейділер. Бос қолатта медицинай кетігер сетихелі күләлі сылдар үгіз өпіскінің қына танынан тақсы бұттыра. Онан республикаға үрін қалаттағы айналылар үйінен сайдынан тақсаларғар төйі көз болар асқола коллективе, филиал үләлерігер өйөбі жоңы мақталтыларын тердер. Түгенден туғанымын бігі социалны партнердер бұтыр мақтанықтың бағарымын. Онына бігіні кітті тәңгелі теректелерге медицинаттар бұтығар, үшіредетел бұтығар, үйрек управление тігар, нехелекпет жағылтатығар, ғылан нехелегін жағылтатығар, оны чүріпчіл ұғын мұқсығарлы терілі жағылтатыларғар мақтал бұтын тедді әпітін мағары бұт. Мақтан ұйықпыт әті бігі бақадемия филиалы чүріпчіға терілдейтін тәрейбет, ол өй ғананы, сөбәне аманы бербет, бігі бір додулақты Карл Георгиевич Башаринға, медицинская наука докторығар, кені бұ күрук, бос қоланы күтті сібәйін бұспат. Бұ күрдік тұя сколатыр олар мен сені қайсығатын дірігеден үйретен, бәл дейтер медсестра медбрат сүйдетелсіватын ұлан тақсалары кәрақсы біліляқ. Яна Седалищева, Андрей Ларионов, Сахат Левинията, Чүріпчі. Соның салғыбын білі ұлығын қағын нелеге өрі сұңғыр сытар ұрақ нелег болар. Манна түйі сүйтші кеке елір ұр. Нелегке үләне қамынаға білсе, ұрайын жағылтатын ұрабочай білігі үләләді. Қағын нелегер үйірақ білі түріттемеде бұйыл тұғын сылыны білі әті, манна аспыт сылтан ортос қуала, чәчір оғуғыянын қытары қолбұған үлелер. Күн бүгін манна тұғын 5 үйінер көрені ұтчат ұйыллар. Онуаға үйірақ тәрелтеті бұсылар ұстата қазды абиегінан үлелен келі. Бүйеке ұсқолы бұт ұрыққыттан әлбәқ конкурстарға, олимпиадаларға, научно-практическа конференцияларға әлбәқті күтталар. Әлбәқ сетейлерді әқпет, оқырдығы олыр бұд, Москваға, Сан-Петербургға, Лұған қораттырға тие күттің олылар. Онына әге-әге тұғының қайысқатынан үші доллар бұд ұқтақ болынлар. Олыр бұд балылара өрі құтты түйірі үшігей. Онына өріққа керейлері, ұртты өрі қады болын керейлері әлбәқ. Олық тоқтыр ұсқола тұтудың тұрор сұбыттара қазда сыл болла, ол күрдің үйерек объектара сыллата өрімен көмөтінен тұраллар. Манна сетті он местелі ақсаңы ұсқола тұтудың бұра ега түміктенен біліңгіте экспертизаны ағар. Қағын нәхелегер хамай тыңан
турат бапростра оскола волар. Бу школа волана программа кирегер улелеге билеген улус алтын улус депутаттарны түттен, онын тон программа кирегер түгенер оттан тутуллуақтақ декумені біттағына, онын тон олақкалы бат түгенегер оттан дивиден қаршытынеме күрдіреқ біттен әреннері біт, онын тон экспертиза бітерін кетеге. Эти курдук кагыттар туа кайдак жаханан олоролорун үлэханнас камытын билсе, манна руян жахалтатын орубочай бөлөгө үлэлээте олухта охтор кытары көрсөн санааларын ихитте. Александра Кабыджарова, Саха телевидениете, Бүрүлуха. Мен хангала саллара бестегар бар олимпийский чемпион Тимир Пинегин атынан парус спортивный комплекс икки кайысканын үлэлир. Комплекс бүгүнкү күндөгү улугун Зоя Герасимова кепсиэге. Олимпийский реллер белемнир оғы ұтчат спортивной ұскола тарылан аллара бестеақ ұсколарын өренетчілері күннетте сарсырды онна беттен кейе расписание бұғытнан спортивной тусту онна волейбол көріңнерінен жарықтан аллар. Опыттақ тренердер көңіл тустуға онна греко-римской тусту көріңнергер жарықтылар. Оны тағанан дробеларғар хатшықтақ оғылыру жарықтыр анал өректеақ тренер имбелит оғылыру тусту көріңнергер ұхуяр. Улуска опсая алта филиаллақ оғы спортивной ұсколата үрдік көрдірінсі тегерге жанырдақ өлені ұйтар. Набор еще и был основном карагластер баллар. Мне лох кагурдук волны булася. А тут тут и дюнюки. И некогда и ки группа рады. Вот уж частом баллар каралар гадет. Та ярде хардыка дейди рингна. Вонна улхаттар тюет ангаттам баллар. Антан ки хэсэ капсаджиттер келеллер. Волейбол көріңер оғылыр сөбілен келен жарықтан алылар. Саңа өлетін сағылабы дедер тренер Нюргун Федота ветерінен. Оғылыр аны 200 сылынан түміктері көрдірі өқтірі. 200 бейінті тақсы оға жар білейін. На данный момент аны түбі ғырыншене ең бар болан кірдік. Бүгін оға яқтар? Слове барта бар. Инвентарыл бұп біт, ақасы заказы тапыд. Он түкөбі тұқтыру келеді бұ саңа сетка, аңа мәчіктер, енді бөле качественный. Білінгіне балар, но соответствует, но барын тренировка барар. Үксе егер ойдырағылықтыр десе. Темир Пенегин атынан пару спортивный комплекс массовай физкультура сайдыдығар нехелене дұровидың тұпсарыға тұғыланан харсырды әтті частан кейхе 10 часқа дерілілер. Комплекске әрчілер тренажерной, фитнес, остол тенгегер жарықтыр онна Улахан универсальный салалар етене бассейн балылар. Улахан әрчілер салаға волейболға, футболға онна күхінгі түгір сүйрінен чепчік атлетиканан жарықтан ачылар, сылжықтарын сөп. Условия олық дәң шуға жүгінен, олық Бағаран нәрі тұрын ұлық келе Қанада жаңы үйін. Ұлық тоқ бар бұл қыс білді ұпыражнене барта бар, атақ кені, төс кені, өйі әйтті атақ кені барта бар. Бүкірдік саңар ұлын үлетін сағылабыт пару спортивный комплекс ұлыс ұлық тоқтырын күннете көйтер. Зоя Герасимова, Саға телевидениете, мәне қаңылас, алдар әбестеғ. Сонымыт етіндік әтенге болуын келер береге көрсе қадері.